Эй муслиманла, эй ашхы халкъ, сизден тилейме мен, Аллахны китабына, Аллахны сёзюне эссизлик бир этмейик. Эссизлик бир этмейик. Аллах Субханаху уа Тагъала китабындан окъулгъан хар харифге 10 сууаплыкъ береди. 10 сууаплыкъ береди. Бир муслиман адам хар намазындан сора, хар намазындан сора 10 минут, 20 минут, 30 минутну Къуран окъургъа берсе, бу ораза айны ичинде къаллай бир кёп ашхылыкъ алыргъа боллукъду. Къаллай бир кёп сууаплыкъ алыргъа боллукъду. Ол затны айтсанг, адам айтады: «Да мен Къуран окъуй билмейме», — дейди. Кими джунчуйду анга, кими анга джунчургъа эсине да келмейди. Сакъалы да акъды, джылы да бериден ары богъанды, алай а ол Аллахны китабын ачып, бир джеринден бир хариф окъуй билмейди. Ол не халды? Ол не халды? Ол бир да айып халды, къарнашларым. Эгечлерим, ол бир да айып халды. Аллахны сюймеклигибиз къайдады? Аллахха сюймеклигибиз къайдады? Биз кёкюрегибизни тюебиз. Аллахны сюебиз биз дейбиз. Файгъамбарны сюебиз биз дейбиз. Кёкюрегибизни тюебиз. Алай а ол кёкюрек тюйюу алдаукъду. Ол кёкюрек тюйюу алдаукъду, эки бетлик тюлмюдю? Аллахны сюе эсенг, Аллахны сеннге ийген китабын, Аллахны сеннге ийген сёзюнден бир хариф да окъуй билмей эсенг, Аллахха сюймеклигинг къайдады сени? Къайдады сени Аллахха сюймеклигинг? Ашхы, ашхы алимлерибизни билебиз биз, кими 6 джылында, кими 9 джылында, кими 11 джылында Къуранны хафизле богъандыла ала. Къуранны хафизле богъандыла ала. Къураннга аллай сый бергендиле, аллай къачын кёргендиле Къуранны. Ол затла ючюннге бергенди Аллах Субханаху уа Тагъала алагъа ол ашхылыкъланы. Алай а биз, субханаллах, белибизни къартлыкъ бюкгенден сора да межгитге келип олтурсакъ, намаз къылгъандан сора межгитде не этерге тапмайбыз. Межгитде не этерге тапмайбыз. Къачып эшикге чыгъабыз. Ушакъ этерге, кимге болса да тюберге. Межгитле бизге чужойдула. Нек? Бизни джумушубуз джокъду межгитде. Не этерикбиз биз межгитде? Къуран окъуй билмей эсенг, не этерге боллукъду адам межгитде? Эй Аллахны къулу, Къуран окъуй билген болсанг, сен сагъыш этемисе, къаллай бир ашхылыкъ алыргъа боллукъса сен бу айда да, башха айлада да. Не тюрлю заманда да адамнымы сакълайса, не тюрлю заманчыгъынг бла да Аллахны китабын ачып, бюгюнлюкде Аллахны китабы телефонда, планшетде, не тюрлю халда да барды. Ачып, окъуп турса адам, къаллай бир ашхылыкъла, къаллай бир сууаплыкъла аллыкъды. Аллахха сюймеклиги джюрегинде бегиген этерикди. Адамны халиси, иманы, халиси тюрленнген этерикди, иманы кётюрюлген этерикди. Къарнашларым, муслиманла, тилейме сизге, Аллахны китабына, Аллахны сёзюне эссизлик бир этмегиз.